Dog, show di dog dis one. Turn round di camera, hello. Mi cyaan go a church so, bredda. Watch ya. Bad man time go a church right now, a revivalist, bredda. Hey! Yeah, people, Jah Jah. Probably nuh see mi and di G deh yah so right now. Danger, man, I said. Yuh know seh a trouble time. Right now, guys, don't watch how mi stay. Yeah, mi so well a trim a chew. Yuh know mi sick out from weh day and ting. People, but right now, mi see unu see CC a gwaan wid her likkle self like seh she a somebody from weh day, but subscribe to di channel, 'cause a mi a di banger dem, yuh know. So, people, weh unu see more first, Jah Jah. First, wait, mi gi dem car money away, 'cause if any bwoy lick mi down, a dead, yuh know. Stop pree mi nuh, youth. Yuh like, man? So, people, before mi get mi start talk nothing, mi wanna bring di boss channel right now. Got 300 subscriber. 300 guys. Yeah. Him a do too much video too long, guys, fi nuh reach 300. Yeah, man, I don't know. So, people, mi want unu fi go over deh, go support him. Mek him know seh, yo, yeah, a CC and Nathan seh, yuh see mi, guys, mi a beg unu, please carry di dog channel go 300. Him deh 258, guys. Yuh see mi? So just bring him go 300. So, people, basically, weh mi a go do inna di morning yah, yuh see mi? CC inna di room same way. Weh mi a go do inna di morning yah is tell her seh, yo, mi want to go to church. Yeah, man, yuh know, church prank. Yuh see mi? Yeah. But di way mi a go dress fi go a church, guys, living mad, man. Peshing, wing, wing, wing. People, just like, share, comment, and subscribe, guys. Yeah, man, dat one a go epic, yeah, yuh know, people. Remember fi turn on di post notification bell, guys. If yuh new, turn on di bell. Remember fi go over him channel, go subscribe. Yeah, people, go over CC channel, subscribe as well. Watch di ads dem fi wi. Follow wi pon Instagram. Yuh see mi? Link inna di description. Guys, mi a go set up di camera right now. People, mi a go put on a suit a clothes deh. And a boot deh weh big like di world. So unu just stay tuned fi it, people. Yeah, man, dat one a go epic, man. Just, as mi seh, people, just continue support di movement. Yeah. Mi a go give unu di, put out di work same way. Always, because wi love unu, yuh know, man. Yeah, people, just bring di channel go 300, 'cause when it reach 1K is a giveaway, yuh see mi? Wi cyaan talk weh a go give away. Yuh see it, so just do di maths and then when wi reach near, yeah, wi mek unu know. Yeah. Yuh see mi? Yeah, guys, so just stay tuned. Mi a go set up di camera right now. Yeah, people, yuh done know. See swag, turn up, turn over. Right now, wi a go in go call her. People, just like, share, comment, and subscribe. Yuh see mi? Wi a go in go start. Oh, too long until, yuh know. Yuh nah come. My church. Oh. So a wah, a who gate open? A wah? Oh, mi church, yuh want press likkle bit still, but true a long time mi nuh go a church. Cyaan mek no time pass. Church. Church up di road. How mi look? Dem seh come as yuh are. Wah yuh mean? Father God seh come as yuh are. But mi nuh ready yet. A dat unu young girl think bout a who ready and who nuh ready. Tell mi nuh can go a church so. Dat is what God tell yuh. Come as yuh are. Dat mi a tell yuh. So yuh can go and laugh, yuh hear? Yuh feel nobody a laugh off a mi when mi go inna church? Nathan, yuh don't look good. Dem more fi look pon mi and buy mi two church suit dem. A diamond shoes dat. So wah if a diamond shoes, mi nuh haffi wear it if a it alone deh? No business. A weh Laris deh? Two diamond shoes deh. Laris. Let mi call. Nathan, yuh yak. Yuh nuh ready. Who nuh ready? Yuh nuh ready, Nathan. Mi nah tell yuh. Come to da likkle bad mind pickney yah, man. Yuh nuh look good. Yuh nuh look good neither. A church mi a go right now. Yuh don't look good. Go tek off dat. And go tek off diamond. Mi a call Amai and ask her if mi nuh look good. Amai! Mi a go a church like dis. Mi nuh look good. Yuh look bad. Yuh look bad. Turn round di camera and mek sure. Yuh don't look good, Nathan. Turn it round and mek sure. Look bad, Nathan. Amai, look how Nathan. How mi look? Seh him a go a church. Come as you are. Alright, so that's why mi a come so. Mi, auntie, yuh can't tell mi nothing, bredrin. Yuh feel like yuh can tell mi seh mi nuh fi go a church? Yuh a go tell mi seh mi nuh fi go a church? Yuh want some God inna yuh soul, a dat yuh want. Yuh need God inna your soul. Yuh want God inna yuh soul. Yuh need God inna your soul. Amai? Yuh nuh ready, Nathan. How yuh mean? Mi nuh can go a church so. Yo. Yuh look good, Nathan. Yo. What are yuh put in front of mi something? A mi belt. A African style dis be. Look like some old man. Alright, mi soon call yuh. Mi soon call yuh. When mi reach inna di church, mi call yuh. Look like dem Rasta. Yo, Mota. Yo, look pon di swag, dawg. Yo, show di dawg di swag. Turn round di camera, look. Mi can't go a church so, bredda. Watch out. Bad man time go a church right now, a revivalist, bredda. Hey! A dat mi a tell yuh, right now, mi want mi Bible, so a church mi a go. Church mi a go. Da Bible yah mi a bring go a church. Dat mi a tell yuh. God nah turn mi back how mi stay. Dat mi a tell yuh. Yuh have a problem wid it? Kalisha, come fix dis ting. Go on, right. Mi nah fix no. Come now. Come here now. Kalisha. God nah turn mi back. Kalisha, come fix something fi mi now, man. Fix it. Fix when yuh want fix. Mi look good. Who nuh ready? Yuh nuh look good, Nathan. Better yuh excuse mi, yuh hear? Look at mi ting, bredrin. Hey, turn to da likkle girl yah, man. Kalisha, leggo offa mi. Bredrin, stop tek off mi sitten offa mi head now. And stop pull mi belt out. Mi nuh haffi go wid Bible deh a church. Tek di Bible. And nuh Bible a praise God and mi. Look fi yuh pants. Low mi pants alone. Yuh can buy dem pants yah. Mi nuh haffi go wid dat neither. Yuh can come same way how mi stay. Leggo offa mi. Don't touch mi pants and mi belt. A Gucci belt dis, yute. Build yuhself, yuh hear? Thump who inna face. Leggo offa mi. Mi seh yuh a broke mi finger. Weh Oswald deh? Oswald. Tek off dem something yah, it all smell bad. Who smell bad? Break yuh face, di likkle girl. Oswin! Oh, yeah, Oswin. Echo, tell Nathan seh fi tek off. Look here. Kinda ready. Long as yuh don't naked. Eh. Yuh nuh read Bible, yuh know dat. Yuh cyaan go a church, so, bredda. Yeah. All right. Come as yuh are. Yuh don't look good, Nathan. Oh, oh, mi look. Yuh look bad. Who look bad? Yuh know diamond shoes and di clothes smell bad and yuh tie up yuh neck. See man put on spray. So yuh a tell people now seh mi never spray. Diamond shoes. No, diamond, dem never know seh a mi bredda shoes mi. Dem love talk. Dem nuh appropriate fi go a church. It's a right silverware fi shoes. Church, Reggie. But see di Bible, yuh have to come as you are, seh no. A better mi go and nuh look good than mi nah go none at all. Mi still a get blessings more than yuh. Show respect to God, yeah. Eh, eh. Show respect to God. Yuh think mi a idiot, bredda? Right now, mi a go show God my respect, youth. Ask anybody if mi nuh look good fi go a church right now. Church mi a go right now. Same way. Mi know seh should want yuh go a church and look nice fi girl inna church and pray off a dem. Yuh better look good more than look so, 'cause yuh look like rubbish. Who look like rubbish? Yuh a whole heap a carry a pass. A one a dem mi soon stop and gone. No, yuh gonna make taxi and taxi. Yuh can't make, no, bredda, yuh can't make Kalisha make it there, man. Church, bredda. But let me put. Him nuh look good. Let me blessing people go a church fi nuh look. Yeah. Tell her, tell her. Tell her, yeah? Yo, yuh look like a church. Dat mi a tell her. Yuh must feel, yuh feel like seh people a go a church nowadays fi talk bout how who nuh look good. As long as yuh have on something, yuh nuh naked. Yuh nuh naked. Right now, what yuh mean? Welcome mi same way, bredda. Same way so mi a step inna di church, bro. Wah yuh a deal wid, bro? Kirk, yuh cyaan go a church so. What yuh mean? Yuh don't look good. A true yuh a hypocrite. A same way so mi a go a church. Yuh don't look good. No, but di point is, but see, so mi a seh, di point is not di look. Mi nuh business if mi nuh ready, bredrin. But di point is not about how a person look. Alright. Yuh think yuh come here and watch how mi look? Yuh look good fi go a church? Go tek off. Yuh think yuh can wear dat go a church? Half naked. Yeah, man. Yeah, man. Yuh too far back, Kirk. Where church at? Alright, when yuh fall back, mi waan go up a church. Nuh pick him up, 'cause di taxi nuh want yuh. Nobody nuh want yuh. Bad man, stop talk, no man, di man a go kick yuh, bredrin. Nobody nah kick yuh. Yeah. Worse than Saturday. Saturday church. Up a Woodburn mi a go, mi know mi can get all a girl inna dis. Weh mi have on. All better than yuh bredrin a come deh wid mi. What yuh mean? Oh, dis man, a fool yuh tek man for? What wrong wid dem? Something wrong wid yuh. Watch out. Yuh, something wrong wid. Remember, we just a talk about truck wid 500 horsepower. It's a boat, it's a 500 horsepower. Yuh can tek everything for here. Turbo charge. Right now, mi a go tek a taxi, bredda. And a same way so mi a go a church. And yuh cyaan tell mi seh mi cyaan go a church. Go tek off dem deh. Same way so mi a go a church. See, yuh see dat? Yuh see dat? Somebody glad, at least somebody glad seh mi a go a church. Somebody still see man inna dat and yeah. Somebody still see mi and hail mi. And I'm glad seh mi a go a church. Yuh nuh godly, yuh nuh God inna yuh system, bredrin. Yuh want some God inna yuh system, yuh know. And dat mi a tell yuh. Mi nuh have no phone fi lend yuh nothing, bredrin. Mi a carry it go a church. 'Cause mi want video, vlog. Vlog, mi a go vlog a church. Nobody nah laugh off a mi bout viral. Everybody a go seh, "Yes, Nathan, at least yuh go a church." Yeah, show yuh face. And like CC, she just siddung and want Play Jada Kingdom and Sheng Yang every day. I don't want no God in our sleep. Who look bad? First thing dem a go see Italian swag, bredda. Dem never see dem stripe shirt yah yet. Wid dem pattern yah, bredda. Yuh think a crush it crush? A pattern, watch yah. Ah, when it stretch out, yuh see di craggleness same way, bredda. Look pon dem pants yah. Dem pants yah, yuh just start di seam from di knee, bredda. Yuh see it, husband? Start di seam from di knee, bad man. And yuh nuh press it, when yuh press it one time fi air, yuh nuh press it again. Dat mi a tell yuh, a swag out, yuh know, bredda. Come to yuh, bad man. All dem yah shoes yah, Kalisha, yuh know nothing bout dem yah? Bad mind a kill yuh. Bad mind, she bad mind, mi friend. So nuh Clarks? A Clarks. Butter bottom Clarks, a nuh cheese. No, mayonnaise bottom Clarks. 'Cause a white bottom, mayonnaise. She nuh know Clarks. But she have her pon her flapper flapper. Yuh nuh know nothing. Mi can go a church like this. Alright, help mi, if mi a go see people, anybody mi see pon, mi go ask dem. Morning, look pon mi good. Mi can go a church like this. It nuh look bad when di talk true. Alright, yuh hear what she seh? Alright, yuh hear what she seh? Alright. Yuh think mi a go bout di clothes? Alright, yuh know. Alright, mi a go play. Yo, better yuh stop yuh night, yeah? Alright, Kalisha, what's your type of dressing when you go? Going to church. Tight pants, ripped jeans and desi. She want. Ripped jeans and desi, desert Clarks. Dat she want mi wear go a church. And tight shirt and chain and watch. And dat yuh want mi wear go a church. And a drink rum. And dem ting deh. And dat yuh like. A God mi a seh, bredrin. Church. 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 Nobody can stop mi from church. Taxi mi a go tek right now. Oh, bro, respect. Yeah, man, we a touching a church. Ah. Yuh want what? Yuh want what? So, a dead di phone a dead? Like this. Kalisha. Yuh couldn't charge up di phone good? Mi ask her seh, why di dressing fi church? And she nuh answer mi, yuh know. I know she nuh answer, man. Taxi! Mi want a car weh a go up, bredda, fi carry mi go a church, bad man. Kalisha, yuh nah come? Nah, mi a carry di phone, so yuh a go play. Mi nuh know weh yuh a go do. Yuh nuh have no God inna yuh soul. Dat mi a tell yuh, right now a church a do it. Excuse me? Church, Kalisha. Church. Yeah, yuh hear mi seh? Church. C-H. Tell yuh. How are yuh problem, bredrin? Say hello to my little friend. People, like, share, comment, judge, and yo, look at the song. Dem fi know seh the badness. Let go, hey, let go this stuff. Let go this. Yuh soon get the phone. Right now, a time to talk about the swag. Mi know about that. Yuh telling mi phone look a bit, now mi Alright, eh. So weh yuh a go? Alright, yuh soon get fi do something with it. Come, mek di people dem see yuh face. Yes, the Wi-Fi gone, it run. People, see, yuh wanna mek mi go a church, so? 'Cause it look like a dat yuh really want mi fi do. Go a church. Come as you are, yeah? When folks a call mi, I'm a cook, dem want laugh it up. I say, "What is it?" People, like, share, comment and subscribe, yuh see mi? Yo, Bulby, I hold it off wicked. What yuh seh? Panty. Like what? Why do mi shirt back? Come to the little bad mind pickney yah, man. Balenciaga. People, look here. Can't buy dem yah. Watch out. Look pon mi pants. Look, alright, look pon dem shirt yah. Dem yah Italian brand, and no crush deh pon it, people. A just di style. Guys, remember, please go over to OJ channel. Now she draw it off. And I draw out all mi Gucci belt, bredda. Gucci belt a fuck. We clean our out, bredda. We nuh need help. Yuh see it? We a roll out inna Gucci belt. Build yuhself. Government badness, dem haffi cement. I want to hear yuh out a church we gone. Yeah, people, just like, share, comment and subscribe. Yo, yuh see, mi flow a go weh, yuh know. She get prank wicked, Wendy. Mi flow a go weh, yuh know. I gonna thump yuh up with some video, yuh see. Left, right and center. Never. Never. People, remember fi go over to OJ channel, guys. Go and subscribe to him channel. Remember fi bring him go 300, guys. Mi a beg unu. Yes, a him help mi with the channel, yeah. A fi him phone do the prank here, guys. Please subscribe to him channel. Hit the notification. Bring him go 300. Like, comment, yuh see mi? Share, subscribe. Make him know seh CC and Nathan send unu. Yeah, guys. So yuh see right now, yuh a go see wah a gwaan over the channel. Look pon a Coke interview, yeah, guys. Yuh see mi? Yuh a go see it pop up right now. So just watch it. Mi nah put the whole a it, 'cause if mi put the whole a it, unu nah go bother go over there. Mi a go do one little piece. The plane just crash. Yuh see it? So just go over there, go subscribe, people. No, sir. Go over there, go subscribe, guys. Like the video, please. Mi a beg yuh. 2K. 2K likes, don't be yuh bad mind. 2K likes fi that video, yeah, guys. Yuh see mi? And remember fi comment as much as yuh can. Turn on the bell and watch the ads. And